Kulturál husi munisípiu Lautém foka liu ba iha atividade sira mak hanesan soru tais, tais tradisionál no samahare. Atividade soru tais hanesan prátika tradisionál kulturál no prezervasaun ba eransa koñesimentu husi bee-laran sira-nian, fó protesaun no halo transmisaun jerasionál, atu sustentabiliza nia ezisténsia no prátika iha futuru. Tais hanesan téstil tradisionál no ba sosiedade Timor-Leste, identifika grupu étniku iha komunidade Timor-Leste, no utiliza iha okaziaun sira hanesan serimónia koleta agríkola, kazamentu, serimónia lia-mate no lia-moris. Atividade ne'e mós hanesan meius ida atu respeita amizade iha suku laran, no mós aliansa, serimónia, siklu rituál moris nian. Samahare. Nu'udar atividade agríkola ida, mak utiliza prátika tradisaun kulturál ne'ebé eziste iha tempu bee-laran sira-nian to'o ohin loron. Samahare realiza iha tempu depois de ko'a no koleta agríkola. Samahare mós nu'udar espresaun alegria ka haksolok, ne'ebé mak sira espresa sai liuhusi bidu no tebe, hodi fó agradese ba Maromak, tanba sira bele hetan ai-han ba sira-nia moris loroloron. Kona-ba vestuáriu, naturalmente, wainhira halo aprezentasaun dansa kulturál, sempre utiliza vestuáriu tuir identidade no karakterístika husi munisípiu ida-idak nian. No munisípiu Lautém mai ho ninia identidade liuhusi tais no asesórius mak hanesan tais feto no tais mane, upu lakuaru, sikalau, omimi raka no lakuaru. Kita-kita ba feto, manu kulon ba mane, morten ba feto no mane. Ida-ne'e mak deskrisaun badak kona-ba dansa kulturál husi munisípiu Lautém. Entaun, vamos para a apresentasaun. Once more, let's give them a big applause. Masih kita makan sama sila.